Бәріңізге сәлем достар, стримі бүгін мен мана Жұмаділов, бүгін менде жаңа влог и короче... Кеттік! Достар, короче, біз уже мені басқа локацияға келдік. Бұл видео специально видео байға. Именно осы видеода айтым келгені, что көп балалардың видеоларын көрдім, влог түсірген, олар бейтіп сүрет. Былай қарайды, былай қарайды там. Немесе бүйтіп былай ұстап камераны. Если саған влог түсіру ұнайды, зачем сені кісілерден ұяласың? Сені түрінен көріп тұр ғой, сені кісілерден ұялып тұр екенсің. Так что ұялма, достым, сен осы видеоны көріп тұрсаң. И... Я. Crank that song, now what? Me and you. Crank that song, now what? Достар, сіздерге қазір музыка арқылы бәрі күшті көрінген шығар, табиғат, бәрі таптаза, бірақ на самом деле олай емес. Қараңыздар, біз қандай кір халықпыз. Өзіміздің туған жерімізде Қазақстанда мынау разве нормально картошка жатыр? Неме жатыр ешіне жерде? Үнкі мусор. Потом өткенмен қаласын айтады, біздің экологиямыз жаман. Біздің мынауымыз жаман деп. Так мы же сами мусорим. Это разве нормально, достар? Достар, сіздер, допустим, кетіп барасыздар, видео түсіріп барасыздар, немесе өзіңіз жүріп барасыздар. Сіздерге, допустим, гопниктар сыйлас десе, мен сіздерге өз советімді айтам. Мен қазір видео түсіріп барам и екеуміз сондай сценарий істейміз. Типа, маған қазір гопник десе не болатын, и мен сіздерге қазір сол көмектесем. Бүгін ұмырайғанда күшті болып тұрды әркен. Бүгін жылы. Мағы мекен тағы да. Үнді мекетіп қалайық. Балаз бар ма? Балаз жоқ. Қалай жоқ? Прямом жоқ. Әйсі дайдың? Не найдешь. Әйсім не найдың сұмыс тұрна? Прямом не найдешь. Әйсім сұмыс. Иди жопы. Достар, осы енді спосты қолдарыңызда сізге бір өзіңнен, сіздің білмей кетесіз де, ойда бағамсыз бар ма дейді, жоқ дейсіп, отам шапалақ бересіз де қашасыз. Ата сол кезде сіздің конечностыңыз аман қалады, и өзіңіз аман қаласыз, и отпасыңыз сізге ойынамайды. Йоу, достар, осы влог бітет, лайк, бас, комментарий жаз, каналды аш, и плюс шой каналға тіркел. Осы влог бітет, если чё, лайк, бас, кет, мен видеомды комментариймен оцени бітіп кет. И был Максат, актер из чего, ВК Сатрат, и менде актер, он менде ВК Сатрат, где, короче, осы влог бітет. И кім видео байға қасат, бәріне сәттілік.